Bonjour, koman i lé ? Toujour avèk plézir ke mi retrouv azot zordi dan sèt émisyon su nout lang kréol rényoné. Dan la lang kréol rényoné, néna gayar mo, néna osi bann mo i fé mal. É zordi, nou va parl d'in mo ki fé asé mal kanmèm, nou va parl du mo la soumir. Alor, kosa i lé, se mo-la ? Sé in mo ki lé asé for dan limazinèr rényoné é dan la réalité osi. Kan in moun i di espès de soumir, par égzanp, i vé dir espès de salté. La soumir i reprézant kékshoz de sal, de vréman pouri, de vréman gaté, par égzanp. Kan ou trèt in moun de soumir, par égzanp, di sa sé in espès de soumir, i vé dir sé in moun ke lé, i vo pa rien, k'i fo pa fé in ka ansanm. Na biensir plizièr signifikasion de se mo-la. Donk, nou nora lokazion d'arkozé in ot foi. Si sa, mi di azot mèrsi d'avoir suivi. Nou artrouv pou in proshin émisyon. À bientôt.